evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines khan. Union Home Minister Amit Shah pra Nagaland karne rupees 50 crore laga pasta project launch kurishi. Dr. SC Jamir pra Union Home Minister Amit Shah ke Naga solution laga promise to yad dilaishi. Isak Sumi eku authority nadhure koi kena NSCN Khango pra koishi. Odisha Chief Minister Naveen Patnaik pra judi Indian men's hockey team upcoming World Cup te jitile each player ke 1 crore dibo koi kena announce kurishi. Union Home aru Corporation Minister Amit Shah pra koishi ki Central Government Prime Minister Modi pra lead kuri kena Nagaland te three P's goal thaka peace, progress aru prosperity, itu tinta goals achieve kuri luishi koishi. Niathu Resort te program te Amit Shah pra pasta projects rupees 50 crore laga virtually launch kurishi aru koishi ki Modi laga vision Northeast ke uthabole kam fruitful hoi ase. Itu opor te center pra dia directive sob union minister bi region ke visit kuribole koa to bhal pra hoi ase koishi. Union Minister Shah pra projects inaugurate kura 42 government higher secondary school te virtual reality laboratories rupees 8 crore laga install kurishi. Atal Tinkering Labs pra noita government school rupees 1.80 crore laga labs shuru kurishi. Chiephobozou te 12.5 megawatt substation rupees 14 crore inaugurate kurishi. Mount Saramati te trekking aru base camp, Thanamir Busti aru Kiphire te two lane bridges Doyang Nodi opor te rupees 28 crore laga launch kurishe Nagaland karne. Prime Minister Modi laga vision khali Nagaland nohoi kena sob ata North East states te development loi ahibole Prime Minister laga vision ase koi kena Union Home Minister Amit Shah pra pasta projects launch kura time te program te janaishe. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra Friday din te 10 bed ICU project state laga 12 district te launch kurishi. 10 bed ICU project ekta public private partnership project ase. Department of Health aru Family Welfare, Government of Nagaland aru 10 bed ICU partner NGOs, E-Government Foundation aru Karuna Trust. Launching program te Chief Minister Rio pra sob implementing agencies, state government aru donors ke mon di kena effort dia karne project complete kuribole parishe koishi. January 6 tarik tak total 12 district hospital ke tele ICU hub logote connect kuri di kena ase. Chief Minister Rio pra Naga Hospital Authority Kohima te tele ICU hub bi launch kuri dishe aru Rio koishe ki eneka nutun technology pra general population best medical pabole ase itia para. The Naga Rising TNR pra Eastern Nagaland Public, Eastern Nagaland People's Organization aru Federating Tribal Hohos ke tai khan demand kuri thaka laga solution Nagaland state bitor pra hi solution bisarile bhal hobo koishe, separate state namangi kena. The Naga Rising pra kunuba suggestion bi dishe. TNR convener Along Longkumer aru secretary Krizo Yhome pra koishe ki TNR bi buji ase ENPO laga grievances aru itu kotha immediate attention dibo lage, kile mane development laga fruits grassroots tak punchibole para nai koishe. TNR koa to state te development aru governance bishi dangor gap thaki jaishe aru itu main problem face kuri ase itia choli thaka situation karne. TNR pra suggest kurishe ki special status regional council juntu Eastern Nagaland ke special development region SDR hisab te full financial independence di kena Nagaland administrative control laga under te dibole pare. Itu opor te central government laga separate budget allocation bi consider kuribole pare koi kena The Naga Rising pra Eastern Nagaland laga grievances parile Nagaland laga under te hi solution olabole parile bhal hobo koi kena suggest kurishe. Former Chief Minister and Governor Dr. SC Jamir bi kali Union Home Minister Amit Shah ke Niathu Resort te log paishe. Dr. Jamir aru Shah adha ghanta nimite kotha kurishe koishe. Dr. Jamir janaishe ki tai Union Home Minister ke koishe ki Naga manu khan sob political issue te early solution nimite rukhi ase. Itu nimite Government of India itu to ignore nakuribo lage koi kena janai dishe. Dr. Jamir bi Amit Shah ke remind kurishe ki Naga political sovereignty aru integration to negotiation laga under te nai aru Government of India pra Naga flag aru constitution solution laga part dalibole reject kurishe. Itu nimite solution hi only outcome ase koi kena koishe. Dr. Jamir janaishe ki judi flag aru constitution nimite deri hoi ase koile Government of India, NSCN IM ke tai khan peaceful solution anibole hosa bi mon ase na nai hudibole koishe. aru etu issue to end kuribole time frame dibole janai dise. Khango led NSCN-K kali affirm kurise ki Isak Sumi ke government pra impeach kuri dise. Etu nimite tai government aru working committee NNPG's platform te represent kuribole eku authority nai koise. Group through tai khan laga MIP janaise ki kintu NSCN Khango working committee NNPG's laga member ase. Etu nimite government working committee te represent kuribole official ekta nominate kuribo. Khango led NSCN-K pra working committee NNPG's convener Kitovi Zhimomi ke kile ekbar pra impeach kuri dia Isak juntu eku authority hold nakure tai laga side kile luise koi kena question kurise. MIP janaise ki problem to NNPG's nahoile alag community logote nohoi kena NSCN Khango laga political setup bitor te hi ase koi kena koise. Group affirm kurise ki tai khan working committee NNPG's logote peaceful solution nimite eki logote hath milaise koi kena janai dise. Chhattisgarh te church attack kura incident to condemn kuri kena Chief Minister Conrad K Sangma janaise ki enika church bangai dia to bishi unfortunate ase aru etu to rukhabole lage koi kena koise. January 2 tarik te Chhattisgarh laga Narayanpur city te tribals khan pra alleged conversion laga protest hua time te church ekta bangai di kena choita police personnel juntu te IPS officer bi thakise tai khan ke attack kuri kena jokhom kurise koi kena police pra koise. Chief Minister Conrad janaise ki Christian khan bishi dukh pai ase, etu nimite state government khan interfere kuri kena justice dibole lage koise. Republican Kevin McCarthy ke bishi din negotiate kuri kena aru 15 rounds of voting hua pichete tai ke US House of Representative laga speaker elect kurise. Etu to US laga 164 years te speaker laga sobse lamba contest thakise. Jill aru moi Kevin McCarthy ke House laga speaker elect hua nimite congratulate kuri ase koi kena President Joe Biden pra koise. Cristiano Ronaldo aru tai laga girlfriend tai jun shadi na kuri kena unmarried couple nishina Saudi Arabia te thaki kena Saudi Arabia laga law bangai dibole ase koise. Saudi Arabia laga law hisab te ekta maiki aru mota shadi na kuri kena ekta ghor te thakibole na pare. Hoile bi Ronaldo aru Georgina ke Saudi Arabia laga authorities pra punish na kuribo koi kena report paise. Odisha Chief Minister Naveen Patnaik pra judi Indian men's hockey team upcoming World Cup te jitile 1 crore dibo koi kena announce kurise. Etu announcement to Chief Minister Patnaik Indian team ke World Cup village te log pa time te koise. Hockey team bi rupees 25 lakh laga cash prize announce kurise judi jitile.